Jadi apabila kita mengatakan kalau saya tak kerja saya tak dapat rezeki, kalau saya tak begini saya tak dapat rezeki, kalau saya tak sehat saya tak dapat rezeki, bermakna kita mengatakan makhluk pertama sekali memberikan rezeki kepada kita bukanlah Al-Khaliq. Jadi di mana keyakinan kita tentang Ar-Razzaq, zat yang maha memberikan rezeki, termasuk A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله hatta yarji'a atau kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz, ustadzat, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk bersama-sama hadir dan berkumpul di rumahnya yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon serta berdoa kepada Allah agar setiap amalan yang kita kerjakan, khususnya salat fardu maghrib yang baru ditunaikan, ianya mendapat taufik, keridaan serta diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita masih lagi meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan sebab-sebab matinya hati manusia. Dan hati seperti yang kita fahami terbahagi kepada dua maksudnya. Ada hati yang ada di dalam dada kita ni, yang function dia adalah untuk mengalirkan darah, oksigen dan lain sebagainya. Ini hati secara biologi, fizikal. Bukan hati ini yang kita maksud. Tapi mati hati adalah mati hati yang kedua, yang mana pada saat tuan-tuan dan puan-puan merasa gembira, hati anda rasa bahagia. Pada saat ditimpa kesedihan, hati anda berasa sedih. Hati inilah yang kita maksudkan. Rupanya hati yang merasa sedih, hati yang merasa bahagia, hati yang merasa berduka, hati yang rasa gembira dan bahagia, ianya ada yang hidup dan ada pula yang mati. Dan hati yang mati juga seperti yang kita fahami, masuklah juga kategori hati yang mati ini, mafhumnya adalah hati yang keras. Yang mana hati manusia ini apabila keras, wala'iyadzubillah min dhalik, maka ianya lebih keras daripada batu. Dan masuk kategori hati yang mati juga adalah hati yang buta. Ini maksudnya seperti yang Allah sebut dalam firman-Nya surah Al-Hajj ayat 46.
Allah mengatakan, fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Bahwa kata Allah, yang buta tu bukan mata mereka, tapi yang buta adalah hati mereka. Jadi kalimat hati yang mati termasuk juga di sini maksudnya hati yang buta, hati yang tertutup, hati yang sakit, hati yang lemah. Jadi kenapa kita membicarakan tentang sebab-sebab matinya hati? Ini karena wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita bicarakan tentang perbanyakkan mengingat mati, yang mana mati di sini maksudnya terbahagi kepada dua: matinya jasad, terpisah roh daripada badan, dan yang kedua matinya hati. Sebelum kita menghuraikan tentang kematian yang berlaku ke atas jasad manusia, maka perlu kita fahami dulu apa yang dimaksud dengan kematian hati. Karena ini yang menentukan pada saat mereka mati jasadnya, berpisah ruhnya, sama ada ia orang yang selamat ataupun tidak. Karena kematian jasad, berpisah ruh daripada badan, sesuatu yang sudah pasti. Tiada siapa yang dapat menghindarinya, dan ini merupakan sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah, yang ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang pernah saya sebut sebelum-sebelumnya ini, bahawa apa yang berlaku khususnya kepada saudara-saudara kita muslimin dan muslimat yang ada di Gaza ataupun di Palestin, bahawa ini merupakan fitnah, ujian bagi keyakinan dan juga akidah umat Islam. Sejauh mana kita yakin bahawa hidup dan mati itu hanya yang menentukannya Allah sahaja. Dengan kata lain, ingin saya sampaikan kepada kita semua, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, kalaupun tidak berlaku peperangan antara Zionis dan juga para mujahidin, maka apakah kita berfikir bom-bom yang tidak dilemparkan oleh pihak Zionis itu tidak meninggal umat Islam? Jadi maknanya, tuan-tuan, kematian bukan karena ada sebab. Kematian adalah kehendak Allah. Wala yuakhirallahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah tak akan lambatkan sesaat pun apabila sudah tiba ajal manusia. Jadi maknanya berlaku atau tak berlakunya peperangan sama ada yang saat ini atau yang sebelum-sebelum ini, termasuk juga pada masa nabi-nabi dan juga rasul-rasul, ianya sudah ditentukan oleh Allah. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu yulaqikum. Bahawa mati ini pasti akan menemui kamu. Dan aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musyayyada. Di mana saja anda berada, bila sahaja, tempat anda selesa ataupun tidak, berlaku perangan ataupun tidak, kalau Allah sudah tetapkan mati, maka mati. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, hati-hati ketika kita bicara tentang mentauhidkan Allah. Mentauhidkan Allah bukan hanya dalam bab ibadah sahaja, tapi termasuk juga mentauhidkan Allah di dalam perkara hidup dan mati. Yang menghidupkan hanya Allah sahaja, dan yang mematikan hanya Allah sahaja. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Shadaqallahul azim. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, jenis kematian yang kita sebut sebelumnya ada dua. Kematian yang berlaku ke atas tubuh badan manusia, yaitu berpisahnya ruh dengan jasad, dan yang kedua kematian yang berlaku ke atas hati manusia. Dan matinya hati manusia inilah ada penyebabnya. Tentu kematian tersebut ada sebabnya. Berbeza dengan kematian yang berlaku kepada jasad. Apabila seseorang meninggal dunia, adabnya, tuan-tuan dan puan dirahmati Allah, mohon maaf, adabnya yang perlu kita tanya, yang perlu kita lakukan pada saat kita mengunjung orang yang meninggal dunia, pada saat kita mendengar berita kematian saudara kita, apa yang perlu kita ucapkan, tuan-tuan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Atau dengan sebut yang didoakan oleh Rasulullah SAW, yang diajarkan oleh Rasulullah, Inna lillahi ma akhad wa lahu ma a'ta wa kullu syai'in indahu muqtada.
bahawa kita ini milik Allah. Bila Allah nak beri, Allah beri. Bila Allah nak ambil, Allah nak ambil. Jadi beruntunglah bagi orang-orang yang rida dan juga orang-orang yang sabar. Maknanya mendengar kematian yang perlu kita ucapkan adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi terkadang banyak sekali telinga kita mendengar awat. Sebab apa dia mati? Kenapa dia mati? Kenapa dia meninggal? Sakit apa? Ini hati-hati, saya mohon maaf. Karena ini berkaitan dengan akidah. Ini seolah-olah kita menganggap kematian itu perlu ada sebab. Allah tidak memerlukan apapun dan sebab apapun untuk mematikan sesuatu yang hidup, tuan-tuan. Qiyamuhu ta'ala binafsi. Allah tidak perlu kepada makhluk. Apabila kita mengatakan kematian perlu kepada sebab, ini maknanya Allah perlu kepada makhluk. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rupanya hati kita dah mati dulu sebelum kita mati jasadnya. Na'udzubillahi min dzalik. Inilah pentingnya menuntut ilmu, supaya yang paling selamat yang terutama sekali adalah hati kita dan juga keyakinan kita, akidah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama juga seperti rezeki. Rezeki sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah, yang sifatnya bukan karena sebab. Walaupun kita dituntut untuk bekerja, walaupun kita dituntut untuk mengambil sebab, tapi bukan karena sebab itu adanya rezeki, tapi karena Allah yang menyebabkan adanya rezeki. Ini berbeza, tuan-tuan rahmati Allah. Jadi apabila kita mengatakan kalau saya tak kerja saya tak dapat rezeki, kalau saya tak begini saya tak dapat rezeki, kalau saya tak sehat saya tak dapat rezeki, bermakna kita mengatakan makhluk pertama sekali memberikan rezeki kepada kita bukanlah Al-Khaliq. Jadi di mana keyakinan kita tentang Ar-Razzaq, Zat yang maha memberikan rezeki, termasuk juga kesembuhan. Apa yang saya sampaikan di sini, tuan-tuan, bukan maksudnya kita duduk kalau sakit kita tidak berubat, bukan itu maksud saya. Keyakinan kita. Kita diwajibkan mengambil sesuatu yang sifatnya fizikal. Saya sakit, saya pergi berubat. Saya jumpa dokter, saya makan obat. Tapi akidah dan keyakinan saya, yang menyembuhkan sakit saya siapa? Itu soalannya. Yang menyembuhkan saya adalah dokter. Yang menyembuhkan saya adalah obat. Berarti di sini kita tidak meyakini satu daripada nama dan sifat Allah, Asy-Syafi. Apa makna Asy-Syafi? Yang maha penyembuh. Ada tak sesiapa yang boleh menyembuhkan selain daripada Allah? Tak ada. Memang secara zahirnya kita perlu kepada ubat. Tapi boleh tak sembuh kalau tanpa ada makan ubat? Boleh, tuan-tuan. Banyak sekali dalam Al-Quran dan hadis Rasulullah. Contohnya salah satu sahabat ketika ia membaca ruqyah surah Al-Fatihah tanpa memakan obat, tanpa dia pergi berjumpa dokter. Dengan izin Allah dia membaca ruqyah ayat syifa tersebut, surah Al-Fatihah sahaja, tuan-tuan. Maka sembuh, berhenti racun binatang berbisa yang telah menyengat kepala kampung ataupun pengetua kampung tersebut. Ini daripada hadis yang sahih. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kembali kepada pembahasan kita, bahawa penting sekali kita memahami penyebab matinya hati. Saya ulang, mati tadi hati, dan yang kedua mati fizikal. Mati fizikal maksudnya berpisah ruh daripada jasad. Ini tidak perlu kita cari sebabnya dan memang tidak pantas. Dilarang karena memang kematian itu sudah ditentukan oleh Allah, bukan karena sebab, karena kehendak Allah, karena iradat, karena takdir dan qada yang telah ditentukan oleh Allah. Kullu syai'in halikun illa wajha. Tetapi jenis yang kedua ini perlu kita tahu penyebabnya. Sebab apa? Sebab penyebab matinya jenis hati ini tadi, mati yang jenis kedua, yaitu jenis hati yang mati, ini disebabkan apa? Disebabkan manusia itu sendiri. Boleh jadi disebabkan manusia itu sendiri karena imannya lemah, karena ia bersyubhat dan bersekutu dengan syaitan, karena ia tunduk dengan syahwatnya, karena ia tunduk dengan an-nafsu al-ammaratu bis-su'nya. Sebab tu kita perlu tahu penyebab yang menjadikan hati manusia ini mati. Jadi kenapa Ustaz? Kalau hati manusia ini mati, efeknya apa? Apa keburukannya? Demi Allah saya katakan, jangan bermimpi menjadi hamba yang soleh dan beriman kalau hati kita sakit, kalau hati kita mati.
Karena yang menentukan manusia ini baik atau tidaknya bermula, tuan-tuan, bermula bukan daripada fizikal Anda, tapi daripada hati kita. Berdasarkan apa yang disebut oleh Rasulullah, ala wa inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kullu, wa idza fasadat fasadal jasadu kullu, ala wahya al qalbu. Terdapat segumpal darah di dalam diri makhluk ini, manusia ini. Setiap jasad ada segumpal darah Allah ciptakan. Apabila baik, baiklah semuanya. Apabila rusak segumpal darah ini, rusak semua jasadnya. Itulah hati, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sudah kita sebutkan sebab-sebab matinya hati 10 perkara. Maknanya sudah kita sebutkan 10 perkara yang menyebabkan hati manusia mati, seperti mana yang disebut oleh Syekh ataupun Imam Ibrahim bin Adham yang kita nakalkan daripada kitab Ihya Ulumuddin lil Imam Al-Ghazali. Kemudian penyebab hati mati yang ke-11 adalah kathratu irtikabil ma'asi wal muharramat. Banyaknya manusia ini melakukan perbuatan maksiat dan juga perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud dengan perbuatan di sini, tuan-tuan, perbuatan hati, perbuatan lidah, termasuk juga perbuatan fizikal kita. Jadi apabila bicara masalah perbuatan maksiat, jangan hanya fokus perbuatan itu yang sifatnya zahir sahaja, yang sifatnya fizikal sahaja. Benar, di antara jenis maksiat adalah maksiat zahir, seperti na'udzubillah meminum arak, berjudi, berzina, melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah. Ya, ini adalah kategori maksiat zahir. Tetapi adakah itu sahaja maksiat? Adakah itu sahaja yang dilarang oleh Allah? Tidak. Bahwa ada juga sesuatu yang diharamkan oleh Allah melalui hati kita. Maknanya hati ini perlu mentaati perintah Allah, menjauhi larangan Allah. Apa perkara yang wajib dijauhi oleh hati kita, yang wajib kita jauhi, dan itu merupakan bentuk larangan dan juga maksiat kepada Allah. Contohnya sombong, contohnya hasad, dengki, contohnya berburuk sangka, tidak bersyukur, tidak tawakal kepada Allah, tidak berserah dan bersandar kepada Allah, tidak memohon pertolongan hanya kepada Allah. Ini maksudnya maksiat hati. Dan supaya lebih jelas lagi, dan ini rasanya pernah banyak saya ulang kepada kita, nak menentukan ataupun kita nak clear, nak jelas lagi perbezaan maksiat hati dan batin, maka perhatikan kisah Nabi Adam dan juga Iblis. Iblis dilempar dan dihalau oleh Allah daripada syurga. Karena apa, tuan-tuan? Bukan karena dia tidak menyembah Allah, bukan karena dia tidak melakukan perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah secara fizikal, tetapi maksiat yang dia lakukan satu, yaitu sombong. Sombong ini yang menyebabkan dia dihalau daripada rahmat dan ampunan Allah, bahkan daripada syurga. Hati-hati sifat sombong dan ego, karena iblis sahaja dikarenakan dikuasai oleh sifat ego dan juga sombong, dia sanggup mengorbankan syurga daripada merendahkan egonya, merendahkan sifat sombongnya. Ini hati-hati, tuan-tuan. Sebab itu ketika manusia marah, apabila sudah muncul rasa sombong dan ingin menang, maka dia tak kisah salah ataupun tidak, maksiat ataupun tidak, janji jangan sampai saya malu, jangan sampai saya kalah. Hati-hati, jangan sampai mencontoh sifat iblis. Wala'iyadzubillah min dzalik. Adapun kesalahan yang dilakukan oleh Nabi Adam berbeza. Bahwa Nabi Adam tadi mendekati pohon yang dilarang oleh Allah, yang sifatnya larangan itu adalah zahir. Kalau kita perhatikan di sini, tentunya Nabi Adam merupakan nabi yang dipelihara oleh Allah. Maknanya kalau kesalahan itu dilakukan oleh seorang nabi, maka perlu juga nabi itu bertaubat kepada Allah. Diterima oleh Allah taubat Nabi Adam. Tapi iblis
sampai bila-bila pun. Bahkan iblis meminta kepada Allah untuk diberi penangguhan. Jangan dulu ia dimatikan dan diazab, sehingga berlaku dulu hari kiamat. Allah kabulkan permohonan iblis dalam surah Al-A'raf tu, bahwa innaka minal munzarin, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi yang ke-11 tuan-tuan dirahmati Allah, yang menyebabkan hati manusia ini mati adalah maksiat, iaitu banyak melakukan perbuatan maksiat dan juga perbuatan-perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan perbuatan di sini, ingat, perbuatan yang melibatkan hati kita, perbuatan yang melibatkan lidah kita, perbuatan yang melibatkan fizikal kita, termasuk mata kita. Satu daripada perbuatan dosa mata yang sering berlaku kepada manusia, mata ini suka betul mencari kelemahan dan aib orang lain. Bukan hanya tentang melihat sesuatu yang diharamkan oleh Allah, seperti perempuan yang bukan mahram kita, tapi dosa mata ini juga adalah dosa mata yang suka mencari-cari kesalahan orang lain, suka mencari kelemahan orang lain, suka mencari tahu aib orang lain. Ini sesuatu yang tak dibenarkan di dalam Islam. Jasus, tahassus. Rasulullah sudah mengatakan la tajassasu wa la tahassasu. Jangan cari-cari orang lain tu dosa dia. Dia buat apa ni? Dosa apa dia ni? Ini haram hukumnya. Memang ada yang melibatkan hukum hudud seperti zina. Ini kalau kesaksian itu berlaku berdasarkan perkara itu bukan dicari-cari, tuan-tuan. Ini ada pembincangan di dalam hukum jinayat ataupun fiqhul jinayat. Jadi saya tidak ulas di sini. Apa yang nak saya maksudkan di sini, tuan-tuan, kita tidak dibolehkan dan dibenarkan sama sekali mencari-cari kesalahan orang lain. Dan saya serta kita semua di atas muka bumi Allah ini dituntut yang pertama sekali untuk perbaiki, lihat diri sendiri dulu, bukan menjudge dan menghukum orang lain. Kita bukan Tuhan yang boleh menghukum orang lain. Bahkan kita manusia ini hanya boleh nahnu nahkum bil-zawahir wallahu yatawallas sarair. Kita hanya mampu menghukum sesuatu itu daripada zahir sahaja. Yang menghukum dalam bab batin, hati, perasaan itu hanya Allah sahaja yang maha mengetahui. Bahkan termasuk, tuan-tuan, dan ini anda sudah belajar, anda sudah tahu bahwa ketika Rasulullah berada di Madinah khususnya, berapa banyak orang-orang munafik yang hidup bersama dengan umat Islam pada saat itu, tapi tidak dibunuh, tidak dihukum oleh Rasulullah. Sebab apa? Salah satu syariat dan hukumnya di sini, secara zahirnya mereka menunjukkan bahawa mereka Islam, mereka beriman. Walaupun Nabi tahu melalui Jibril yang mana orang-orang munafik. Munafik dua, tuan-tuan. Munafik akidah, keyakinan, dan munafik secara perbuatan. Yang saya maksud tadi, munafik pada masa Rasulullah, munafik akidah. Mereka ini kafir, itu maksudnya. Hatinya tidak beriman. Cuma secara fizikal saja mereka tunjukkan mereka beriman. Kenapa? Salah satunya mereka nak menyelamatkan diri mereka. Dan yang kedua, mereka sebagai tukang intip, mata-mata, pengumpul maklumat untuk menyampaikan kepada orang-orang kafir yang senantiasa menunggu untuk memerangi umat Islam, khususnya yang ada di Mekah, dan termasuk juga orang-orang kafir yang ada di Madinah. Dan ketika itu sudah banyak sekali orang-orang Yahudi. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, manusia dituntut untuk muhasabah dan menilai dirinya terlebih dahulu. Kita dituntut dalam Islam untuk amar ma'ruf nahi mungkar, menyampaikan amar ma'ruf dan juga mencegah perkara yang mungkar, bukan menghukum orang lain. Kamu maksiat, kamu tak masuk syurga, kamu diazab, kamu akan masuk neraka. Ini tiada hak siapapun bagi manusia untuk mengklaim siapapun, karena itu adalah hak Allah sahaja. Jadi hati kita boleh menjadi mati disebabkan banyaknya kita melakukan perbuatan maksiat. Kenapa? Karena Rasulullah mengatakan innal abda idza adznaba nukitat fi qalbihi nuqtatun sauda. Jadi seorang hamba apabila melakukan satu dosa,
Dosa, tuan-tuan. Jadi mungkin saya mohon maaf, kita di sini mungkin ada di antara orang-orang yang memang selama hari ini dia melakukan ketaatan kepada Allah, sehingga jauh sekali di lubuk hati dia berfikir dia tidak tergolong orang yang bukan maksiat. Mana dia merasa dia tidak maksiat, sebab dia rasa selama hari ini dia sudah taat kepada Allah. Padahal Rasulullah sudah mengatakan, kullu ibni Adam khatta'in, tanpa terkecuali setiap anak Adam pasti melakukan maksiat. Khata' dalam bahasa Arab, khata' dengan akhta' berbeza. Kalau khata' ini adalah kesalahan yang disengaja. Kalau akhta' ini kesalahan yang dilakukan secara tidak sengaja. Nabi sebut khata', pasti ada dosa dan maksiat yang dilakukan oleh manusia ini. Dosa yang bagaimana? Anda rujuk dalam kitab Maraqi al-Ubudiyah, Syekh Muhammad Nawawi Al-Jawi mengatakan dalam introduction ketika menghuraikan Bismillahirrahmanirrahim, ada 4 perkataan dalam Bismillah. Bismi Allah Ar-Rahman Ar-Rahim. Apa maksudnya, tuan-tuan? Maksudnya 4 perkataan di dalam Bismillahirrahmanirrahim merupakan isyarat yang mana manusia ini pasti ada melakukan maksiat dan dosa kepada Allah di dalam 4 situasi ini. Sama ada semua situasi yang 4 ataupun salah satunya. Bila yang 4 tu, yang pertama, manusia ini mesti ada melakukan dosa sama ada di waktu siang. Maknanya bermula terbit fajar sampailah nak terbenam matahari. Ini mesti ada maksiat yang dilakukan oleh manusia. Saya tak minum arak, saya tidak berjudi, saya tidak berzina. Jadi saya maksiat apa? Lalai daripada mengingat mati. Ini satu kesalahan. Lalai daripada berzikir kepada Allah. Walaupun berzikir sini ada hukum hakamnya, tapi ada perkara-perkara yang melibatkan hati yang kita diwajibkan. Diwajibkan di sini sahaja maksudnya, kalau saya cakap terus terang, ketika kita keluar daripada rumah, memang mungkin anda baca Bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Tapi selepas itu dalam perjalanan, sejauh mana keyakinan kita yang menyelamatkan dalam perjalanan itu adalah Allah? Karena mungkin lupa. Karena merasa, oh karena kereta saya hebat, karena kereta saya mahal, safety, maknanya dia lebih selamat daripada kereta yang biasa-biasa contohnya. Ini sudah satu kesalahan, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kalau kita mendetailkan, mengulas tentang bab dosa ini, Allahu Akbar. Nabi sendiri, Nabi tidak lepas, ya, tidak meninggalkan bertaubat dan beristighfar kepada Allah dalam satu majlis. Bukan satu hari, satu majlis. Sekurang-kurangnya 70 kali ataupun 100 kali. Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaih mi'at marrah. Bersumpah Nabi dengan nama Allah, saya sendiri. Kenapa? Meminta ampun kepada Allah. Jadi bagaimana kita yang penuh dengan maksiat dan dosa? Itu Nabi yang sudah jelas-jelas dicuci dan dibersihkan hatinya oleh Allah, dibelah dadanya, masih lagi meminta ampun, beristighfar kepada Allah. Kita hati yang penuh dengan duniawi, penuh dengan maksiat, berkira sangat nak istighfar dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Istighfar dan taubat saya pernah ulas, ini 2 perkara yang tidak sama. Istighfar melibatkan lidah kita, taubat melibatkan hati kita. Jadi orang yang beristighfar belum tentu bertaubat. Orang yang bertaubat juga belum tentu dikatakan istighfar. That's why kita perlu melakukan kedua-duanya. Astaghfirullah. Ketika anda sebut wa atubu ilaih, saya bertaubat ya Allah. Kalimat taubat, saya kembali kepadamu ya Allah. Saya menyesal ya Allah. Saya mengakui perbuatan salah saya ya Allah. Itu salah satu maksud taubat. Saya akan buat lagi ya Allah. Ada tak ketika kita mengucapkan istighfar,
keyakinan kita, perasaan dan hati kita mengucapkan perkara tersebut di hadapan Allah? Belum tentu. Istighfarnya berapa kali? Banyak, 2000 kali sehari dibaca istighfar. Tapi taubat belum tentu. Boleh jadi dia istighfar tapi tak ada rasa pun bersalah, tak ada rasa menyesal, tak ada azam dia untuk meninggalkan perbuatan dosa yang dia lakukan. Adakah kita berfikir Allah terima? Allah hapuskan dosa-dosa kita? Na'udzubillah min dzalik. Tentunya bertaubat ini salah satu adalah cara untuk kita menghapuskan dosa-dosa khususnya yang besar. Jadi perbuatan maksiat tuan-tuan yang menjadi punca hati manusia ini mati, ianya adalah maksiat yang dilakukan oleh manusia daripada 4 situasi dan keadaan. Yang pertama, maksiat yang dilakukan oleh manusia ini sama ada di waktu siang, bermula terbit fajar sehinggalah nak terbenam matahari, atau maksiat itu dilakukan oleh manusia pada waktu malam. Pada waktu malam, daripada bermula terbenam matahari sampailah terbit matahari yang berikutnya atau terbit fajar yang berikutnya. Dan yang ketiga, kata Al-Imam Muhammad Nawawi Al-Jawi, maksiat yang dilakukan oleh manusia ini sama ada maksiat yang nampak. Ini maksud 4 perkataan, ya, isyarat di dalam Bismillahirrahmanirrahim. Maksiat itu nampak terang-terangan dilakukan oleh manusia, atau yang keempat, maksiat yang dilakukan oleh manusia ini secara tersembunyi, secara tidak nampak. Kita boleh tunjukkan di hadapan manusia, ya, sesuatu yang mungkin nampaknya baik, tapi Allah tahu sejauh mana hati kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kita tidak dapat menipu. Innallaha alimun bidzatis sudur. Bahkan Allah mengatakan dalam hadis Al-Qudsi, Anda rujuk dalam hadis Al-Arba'in lil Imam An-Nawawi. Salah satu hadis 40 tersebut disebutkan apa? Allah berfirman dalam hadis Al-Qudsi, "Ya ibadi, wahai hamba-hambaku." Siapa hamba Allah, tuan-tuan? Semua hamba Allah yang di dunia, yang nampak ataupun yang tak nampak, seluruh makhluk dan hamba-hamba Allah, termasuk malaikat, termasuk jin, termasuklah juga bangsa manusia. Ini semua hamba Allah. Ya ibadi, Allah menyeru, wahai hamba-hambaku. Kata Allah mengingatkan, innakum tukhti'una bil-laili wan-nahar. Sungguh, kata Allah, betul-betul wahai hambaku, kamu adalah hamba yang pasti melakukan kesalahan dan dosa, sama ada di waktu pagi ataupun malam, kata Allah. Tukhti'una bil-laili wan-nahar. Di waktu malam ataupun siang, kata Allah, pasti ada dosa yang kamu lakukan. Wa ana aghfiru dzunuba jami'an. Dan hanya aku sahaja, kata Allah, yang mengampunkan dosa-dosa yang dilakukan oleh hamba ini. Semua jenis maksiat dan dosa aku sahaja berhak mengampunkannya, kata Allah. Oleh karena itu, apa yang Allah seru? Fastaghfiruni. Banyakkan kamu beristighfar, meminta ampun dan bertaubat kepadaku, kata Allah. Aghfir lakum. Sudah tentu aku ampunkan, aku terima taubat-taubatmu semuanya, kata Allah Subhanahu wa taala. Tetapi yang menjadi perkara, maksudnya yang ditakutkan oleh hamba ini, apabila dia menunda-nunda, menunggu-nunggu masa untuk bertaubat. Tak apalah besok, tak apalah saat lagi, tak apalah siang saat lagi. Tak sangka sebelum sampai waktu tak apa tu, Allah sudah cabut nyawanya. Barulah kalang kabut, barulah nak menyesal di hadapan Allah Subhanahu wa taala, sebab tak sempat, tidak ada masa saya, ya Allah, untuk akhiratmu, untuk agamamu, ya Allah, untuk diriku bertaubat kepadamu, ya Allah. Hanya dalam fikiranku dunia, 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 ya Allah. Dan ini yang Allah sebut di dalam firman-Nya surah Al-A'la ayat yang ke-16. Kata Allah,
bal tu'thirunal hayatad dunya. Bahkan kamu, wahai manusia, kata Allah, lebih mementingkan perkara dunia daripada akhirat. Walal akhiratu khairu wa abqa. Padahal akhirat itu lebih kekal dibandingkan dengan dunia. Inna hadza la fis suhufil ula. Sungguh perbuatan ini, perbuatan apa tuan-tuan? Perbuatan manusia yang terlalu mengutamakan dunia, ianya sudah dulu dilakukan oleh umat Nabi Ibrahim dan juga Nabi Musa. Yang Allah sebutkan dalam ayat ini tadi, selepas bal tu'thirunal hayatad dunya wal akhiratu khairu wa abqa. Inna hadza la fis suhufil ula. Sungguh perbuatan perkara yang mengutamakan dunia ini telah termaktub, telah tercatat dalam suhuf Ibrahim dan juga suhuf Musa. Inna hadza la fis suhufil ula, suhuf Ibrahim wa Musa. Maknanya bukan hanya umat Nabi Muhammad sahaja, termasuk umat-umat terdahulu. Salah satu punca utama kebinasaannya adalah dunia. Jadi yang ke-11 tadi, maksiat ini boleh menyebabkan hati manusia itu mati. Kenapa? Karena satu maksiat yang dilakukan oleh manusia, satu saja perkara maksiat yang dilakukannya, maka keperbuatan maksiat itu akan menjadi satu titik hitam di dalam hati dia, menjadi noda hitam yang kotor dalam hati dia. Ini yang disebut oleh Rasulullah, innal abda idza adnaba nukitat fi qalbihi nuktatun sauda. Apabila anak Adam ini melakukan satu sahaja dosa dan maksiat, maka akan dititikkan hati dia, dicop hatinya menjadi hitam, tuan-tuan. Fa idza naza'a wastaghfara wa taba suqila qalbu. Bagaimana nak bersihkan, titikan cop yang hitam ni tadi? Tentunya dengan bertaubat dan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ke-12 yang menyebabkan hati manusia ini mati, tuan-tuan. Dan hati manusia yang mati tadi kita sebutkan daripada hadis yang pertama tadi, ini yang menyebabkan manusia itu tak selamat. Semua kalau kita tanya nak mati dalam keadaan husnul khatimah, tapi pernah tak berfikir bagaimana cara nak mati dalam keadaan husnul khatimah? Mati sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah, tapi cara mati kita itu, ini kita sendiri yang diberi pilihan oleh Allah. Allah tahu, tuan-tuan, akhir daripada kematian kita, tapi bukan Allah yang menentukan yang ni mati dalam keadaan kafir, yang ni mati dalam keadaan maksiat. Tak, Allah cuma tahu dalam ilmu Allah, tapi yang menentukan, yang memilih mati dalam keadaan maksiat ataupun tidak, manusia itu sendiri melalui petunjuk yang sudah diberi oleh Allah, akal dan juga agama, yaitu Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang Allah sebut orang yang meninggal dunia ada dua golongannya, sama ada orang yang maksiat ataupun orang yang kafir dan fasik dan zalim, ataupun orang yang beriman. Dengan kata lain, ayat-ayat Al-Quran yang menegaskan, yang menceritakan tentang jenis-jenis kematian ini, nak menyeru kepada kita untuk berhati-hati, jangan sampai tersalah pilih mati yang buruk. Maka usahakanlah untuk kita berada di jalan ataupun cara mati yang baik, yaitu husnul khatimah. Yang ni akan kita ulas nanti pada bahagian mati, jenis mati yang kedua, yaitu bagaimana dan apa yang perlu kita lakukan supaya kita dapat mati dengan izin Allah dalam keadaan husnul khatimah. Tapi dalam masa yang sama, banyak juga perkara yang boleh menyebabkan manusia ini mati dalam keadaan su'ul khatimah. Jadi yang ke-12 yang menyebabkan hati manusia ini mati, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, adalah al-ghaflah. Ghaflah adalah lalai. Lalai lawannya adalah az-zikru.
mengingat. Ada persamaan yang dekat maknanya dengan lalai, yaitu an-nisyan, lupa. Yang berdosa dan salah itu tuan-tuan adalah lalai. Apabila lupa dan tersilap, ini bukanlah satu yang dihukumkan dosa oleh Allah. Maknanya, walaupun ianya salah, tapi ia tidak dicatat sebagai dosa di sisi Allah. Karena Nabi SAW mengatakan, kullu ibni Adam khata'in wa khairul khata' at-tawwab. Rufi'a an ummati al-khata' wan nisyan wa mastukrihu alaih. Jadi dalam hadis ini Rasulullah mengatakan, diangkat dosa manusia ini. Maknanya dia tidak dihukumkan berdosa walaupun yang dia buat itu adalah dosa. Maksudnya kalau dia lakukan secara lupa, tak sengaja, kata Rasulullah, maka itu tidak dicatat sebagai dosa. Tetapi kalau lalai, tuan-tuan, ini adalah sesuatu perkara yang sifatnya disengaja. Lalai ini merupakan sesuatu perkara yang sifatnya disengaja. Lalai kita daripada membaca Al-Quran, lalai kita daripada bersedekah, daripada menunaikan salat, daripada beribadah kepada Allah, lalai kita daripada mengingat hari akhirat, lalai kita daripada mengingat mati, lalai kita daripada mengingat alam barzakh. Maka pada saat lalai itulah peluang bagi syaitan untuk menjadikan hati kita, perasaan kita ini penuh dengan syahwat dan juga perkara-perkara duniawi. Allah mengatakan dalam surah Al-A'raf ayat 179 yang mana firman Allah Subhanahu wa taala menyatakan, laqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins lahum qulub la yafqahuna biha wa lahum a'yun la yubsiruna biha wa lahum adhan la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adall ulaika humul ghafilun. Bahwa ramai sekali daripada bangsa jin dan manusia yang kami humban ke dalam neraka jahanam, kata Allah, penyebabnya adalah mereka memiliki hati tapi mereka lalai daripada mengingat kewajiban-kewajiban, menunaikan hak-hak Allah. Mereka ada penglihatan, tapi mereka buta secara hatinya. Dapat melihat, tapi tak dapat melihat, membezakan mana yang baik, mana yang buruk. Riba, judi, tak kira, hentam saja. Janji dunia, janji saya dapat harta. Wal'iyadzubillahi min dhalik. Tak kisah benda tu haram ataupun tidak. Yang penting saya dapat kesenangan. Yang penting saya dapat rumah mewah, perabot yang banyak dan lain sebagainya. Hati-hati, pernah saya sampaikan kepada kita, pahami betul-betul bab muamalat. Karena walaupun ianya berkaitan dengan fiqh, tapi ini menyangkut bab akidah. Tidak sedikit manusia diazab oleh Allah di dalam alam barzakh itu dikarenakan sebab muamalat, tuan-tuan. Jual beli, hutang piutang. Maksudnya ada riba. Ada riba. Ini merupakan satu di antara penyebab manusia diazab di dalam kubur. Dan anda perlu tahu, ketika kita berhutang dan meminjam sesuatu, keadaan dan kategori orang meminjam itu tidak sama. Ada yang meminjam itu memang dalam keadaan darurat, urgent. Ada yang dalam keadaan hajiyat. Ada pula yang sifatnya tahsiniyat. Saya mohon maaf, bukan nak sibuk tentang harta benda, tuan-tuan terhormati Allah. Ketika kita melakukan satu peminjaman kepada mana-mana institusi, saya tidak menyinggung mana-mana institusi di sini, tapi akad kita tu meminjam ni tadi, perlu kita faham riba di dalam ilmu al-fiqh atau menurut perspektif Islam, dalam ilmu al-fiqh al-islami, ada namanya riba al-fadal, ada namanya riba an-nasi'ah, ada namanya riba al-jahiliyah. Yang banyak mungkin tak perasan umat Islam ini, mereka melakukan riba jahiliyah, riba nasi'ah. Apa maksud riba jahiliyah dan nasi'ah? Riba
yang dihasilkan daripada hasil akad hutang dan berhutang. Hasil meminjam. Dulu pada masa jahiliyah, kalau saya pinjam kepada tuan di depan, saya pinjam duit anda RM100, maka bulan depan saya akan bayar. Baik, kalau anda bertempo 1 bulan, maka RM100 ini anda kena wajib bayar RM110. Tetapi ingat, kalau kamu tidak boleh bayar bulan depan RM110, maka interest dan bunganya akan bertambah, bukan RM110 lagi. Maknanya kalau kamu bayar dalam masa 2 bulan, menjadi RM120 atau menjadi RM150. Inilah maksudnya riba jahiliyah. Jadi maksud saya di sini tuan-tuan, bukan mengharamkan institusi atau apa-apa, bukan. Tapi ketika kita nak bermuamalat, melakukan satu akad peminjaman jual beli, tolong pastikan kita ada ilmu. Pastikan kita faham hukum syaraknya. Bukan buat dulu baru nak cari hukum. No. Cari tahu hukumnya dulu baru buat. Bukan dah buat dulu baru nak tahu hukumnya. Jadi yang kedua tadi, yang ke-12 tadi apa? Yang menyebabkan manusia ini hatinya mati adalah lalai daripada menunaikan kewajibannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang paling utama sekali, mereka lalai daripada menunaikan hak-hak Allah. Apakah hak-hak Allah yang wajib ditunaikan oleh hamba ini tuan-tuan dirahmati Allah? Seperti yang disampaikan oleh Rasulullah kepada Muadz bin Jabal, "Atadri ma haqqullahi 'alal 'ibad?" Kamu tahu tidak apakah hak-hak Allah yang wajib dipenuhi oleh hamba? Maka kata Muadz, "Allah wa rasuluhu a'lam." Saya tak tahu ya Rasulullah. Allah saja yang tahu dan Rasulnya. Maka kata Rasulullah, "Haqqullah 'alal 'ibad." Hak-hak Allah yang wajib dipenuhi oleh hamba ini, an ta'buduh wa la tusyriku bihi syai'an. Hendaklah hamba ini menyembah dan beribadah kepada Allah sahaja dan tidak sekali-kali melakukan perbuatan syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Sama ada syirik daripada perbuatan, daripada lidah, keyakinan dan lain sebagainya. Karena syirik ini juga banyak jenisnya. Syirik yang nampak, syirik yang tak nampak, syirik yang besar, syirik yang kecil. Apapun itu kategorinya, maka itu adalah perbuatan ataupun dosa yang sangat besar di sisi Allah. Dan kalau mati tak sempat bertaubat daripada perkara syirik tersebut, na'udzubillah min dzalik, innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Bahwa dosa syirik yang dibawa oleh manusia sampai mati, satu-satunya dosa yang tidak akan mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulang, termasuk perbuatan syirik di sini tuan-tuan adalah ar-riya dan juga ujub. Riya ini adalah perbuatan syirik, yang syirik sifatnya khafi, tersembunyi, dan juga syirik kecil. Wallahu a'lam bissawab. Insyaallah kita akan teruskan nanti penyebab hati manusia ini mati yang ke-13 sampailah nanti yang ke-19. Maknanya ada 7 lagi yang akan kita huraikan penyebab hati manusia ini mati dan juga buta di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bissawab. Kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nastaudi'uka al-Masjid al-Aqsa wa ahla al-Quds wa ahla Palestin wa Gazzah ya Allah ya arhamar rahimin fi kulli makan wa fi kulli zaman
ya arhamar rahimin. Allahumma unsur al-mustada'afina fi Palestin wa khasatan fi Gazzah ya Allah. Allahumma ansur al-mujahidina ya Allah fi Gazzah ya Allah wa fi kulli makan wa zaman ya arhamar rahimin wa kun aunan lahum wa laysa lahum siwak ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna du'aana innaka antas sami'ul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.